Агәҭыхрақәа хацҳаркит ареспубликатә стоматологиатә поликлиника алара. Аҟа аус руеит 60-ҩык, урҭ рахьынтәи алаҵа ҟазҵахьоу, ачымазара зхызгахьоу рхыԥхьаӡара 52-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҳара ҳполиклиникаҿы алаҵа аҟаҵара иаҿагылаз аӡәгьы дыҟам, амедицинатә рбагақәа рыла ԥырхага рымамзар, лҳәоит ареспубликатә стоматологиатә поликлиника атерапиа аҟәша аиҳабы Инна Қьецԥҳа. Аиаша азын, абри алаҵара ҳҭахым ҳәа изҳәо уаҩԥс дыҟамызт. Абжеиҳараӡаҩык изыхьызгьы рацәаҩуп, иҟазҵахьоугьы ҳрацәаҩуп даараӡа. Сгәы иаанагоит, иҟазымҵац ҳәа аӡәгьы дыҟам. Ааи, сара иҟасҵеит, ҩымз ҟаҵоит. Агәыҩбара шәызцәырҵуазма, иҟасҵарыма, иҟасымҵарыма, сааԥшрыма, смыԥшрыма? Аиашаз иҟасҵарыма, иҟасымҵарыма, саргьы сазхәыцуан, ааи, ааи. Нас иҟасҵеит. Ажәлар иҟарҵароуп, зегьы ирҳәоит аҳақьымцәа, нас Урыстәылагьы иҟашәҵа ҳәа зегьы ирҳәоит, нас ара ҳахьыӡырҩуа ани ихьын дыԥсит, егьи, даара ишәарҭароуп, иҟарҵароуп, ааи. Араҟа аус зуа ирҳәоит алаҵа дара рзы ишхымԥадатәиу, избан акәзар, аус здыруло ауаа ачымазара рхыргахьоу, ирхырымгахьоу рыздырам. Ҳара ҳахь иааиуа зегьы еилых ҟамҵакәа ацхыраара раҳҭалароуп, уи азы маҷк ачымазара ҳацәыхьчазароуп, рҳәоит ахаԥыцҟаҵаҩцәа. Ҳара ҳпациентцәа ичмазаҩцәоу, ичмазаҩцәаму ҳаздырӡом азыҳәан, иҟаҳҵеит зегьы алаҵа, избанзар ҳара группа риска аҿы ҳаҟоуп. Агәыҩбара ҳмоуӡеит, избанзар иарада ԥсыхәа ҳамам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убасгьы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ахатәы хаԥыцҟаҵарҭа Дентиум. Араҟа аус зуа 14-ҩык рахьтә хәҩык ҳақьымцәоуп, хҩык алаҵа ҟарҵахьеит, иҟоуп ачымазара зхызгахьоугьы, алаҵа аҟаҵара згәы иҭоу ҳақьымцәагьы. Алаҵа макьана иҟасымҵаӡацт, аха сгәы иҭоуп иҟаҵара. Иахьа уажәраанӡа, анцәа имчала, сычмазаҩымхаӡацт. Апациентцәа ҳадаҳкылоит, асабрадақәа ҳхоуп, аекран ҳхоуп, аперчаткақәа ҳнапы иахоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 1000-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол адиректор Валина Қәычбериаԥҳа илҳәоит, алаҵа аҟаҵара мап ацәыскуагьы шырацәоу. Алаҵа ҟазҵахьоу ҳашкол аҟны 43-ҩык ыҟоуп. Егьыс ачымазара зхызгахьоу 50-ҩык инархыҳәҳәо ҳаҟоуп. Нас мчыла аӡәгьы иузицҵаӡом, мап ацәызкуагьы рацәаҩуп. Аха иахьынӡалшо агитациа ҟаҳҵоит. Сара исхызгахьеит, аԥсреи абзареи ахықә ҳәа рымҳәо, абас сҭагылан. Убри аҟынтәи саргьы аԥхьа уи анцәырҵыз даара агәра зымгоз, раԥхьагь сгылазар ҟаларын, аха уажәшьҭа, ҳәарада, иаҳҳәо, иҟаҵатәуп, алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа. Иахьа ичмазаҩцәоу ҳәа аӡәыр дыҟоума? Иахьа ичмазаҩцәоу ҳәа арҵаҩцәа аӡәы заҵәыкгьы дҳамаӡам. Нас акласс аҟны Ашора хәыҷы иоуит рҳәеит, абыжьбатәи акласс аҟынтәи аҭаацәа чмазаҩцәоуп анырҳәа, мчыбжьык ҳәаны акарантин ахь иҳашьҭуеит акласс. Школцыԥхьаӡа есышьыжь амедеҳәшьцәа ахәыҷқәа гәарҭоит, иааиз, имааиз рсиа шьақәдыргылоит. Воронов ихьӡ зху ахԥатәи ашкол аҿы акәзар, 30% арҵаҩцәа ачымазара рхыргахьеит, урҭ рахьтә антитела змоу рацәаҩуп. Ашкол адиректор Маиа Паӷәааԥҳа лажәақәа рыла, ҩыџьа арҵаҩцәа иахьазы ачымазара рхыргоит, аҵаҩцәа рахьынтә 15-ҩык аҩны иҟоуп. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы акәзар, алаҵа ҟазҵахьоу аҳақьымцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аҳақьым хада Лиана Амԥарԥҳа излазгәалҭаз ала, амедицина рбагақәа рыла алаҵа аҟаҵара анамуагьы ыҟоуп. Фатима Гергеԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.